Bueno, y así es un campamento con su leña, sus ollitas, el ron, silla improvisada, dos madres de familia con hija y ninguna de las dos cocina. Ninguna de las dos. El colmo. Y las adolescentes, como dijo Maduro, no sé de qué adolecen, las dos están encerradas. Adolezco de frío. Adolece de frío, dice, de frío, de frío. Y miren esa vista. Bueno, miren lo que puedan El porque... tapetito pon, el tapetito Ahí está. blanco. Esa parte se ve mejor. Exacto. Pero nada, el lugar está precioso. Precioso, precioso, precioso. Lo bueno es que no ha venido mucha gente juerguera todavía. Así que vamos bien, vamos bien. Y bueno, mi amiga, que no es mi amiga, si no tiene algo de Snoopy ella.